Masak, masak sendiri, ngaduk, ngaduk sendiri, bengong, bengong sendiri. Lama-lama gue kesambet. Ayo maju, itu tuh, itu tembak, tembak. Jomblo, Apaan, Long? Beliin gue kencur dulu dong. Ah, disuruh. Males ah. Jomblo. Mana sih nih orang? Astagfirullah. Jomblo, bangun nggak? Gue sebor minyak nih. Ih, anak kampret dasar. Giliran mau disuruh aja pura-pura tidur. Ah, sorry, sorry. Pengen beli layangan, gak ada duit, Din. Minta aja sama Teteh Lewi. Ah, teteh gue mah pelit, yang ada gue diomelin. Nah, kebetulan lo ada di mari. Beliin gue kencur, Wi. Oh, enggak ah, malas. Nih, anak toke. Eh, lu aja deh, Din. Beliin gue kencur, sono ntar gue upahin. Eh, Awi aja teh, ngapain nyuruh si Udin? Nanti aja gak mau lo. Mau, sampai bilang gak mau, ya gak, Din? Iya. Udah, nanti beliin. Gue tungguin di sini. Oke deh, ayo Din, anterin deh. Aduh, perut gue lapar. Si Junong masak apaan nih? Mudah-mudahan ya tuh tikus mati. Capek gue, jempol gue digigitin mulu. Wadidaw, ada rendang. Ah, tapi gue bosen makan daging mulu nyelip. Ini aja nih, ikan asin pakai nasi, mantap. Nih teh kencurnya. Apaan nih, Wi? Kencur kan? Ini sawo, Awi. Nah, bukannya itu kencur ya, Din? Iya. Muka lo hancur. Suruh beli lagi. Bilang beli kencur. Hah, balik lagi ayo, Din. Alhamdulillah kenyang. Tuh tikus kalau nggak mati hari ini, lihat aja gue santet. Perut gue nggak enak ya. Eh, kencurnya teh. Ini apaan lagi, Wi? Kencur kan? Ini lengkuas, Awi. Ayo, jalan dulu kita, Din. Iya, Wi. Eh, sini dia gue yang beli. Ya, duitnya habis teh, gue pesenin layangan. Awi. Kabur, kabur, Din. Awas lo kalau pulang gue enyut ubun-ubun lu. Lo ngapain tidur di situ sih? Lah, ikan asin gue kok nggak ada? Siapa yang makan? Masa tikus makan sama piring-piringnya? Jangan-jangan. Bro, jomblo, bangun bro. Lu makan ikan asin, bro? Wah, berabe nih urusannya. Kabur ah. Lu ngapain, Om? Tidur uyak-uyakan aja lu kayak ulat bulu. Gak bisa tidur gue, bro. Ya udah bangun, lo bebenah. Orang belum tidur disuruh bebenah. Emang semalam lu ngapain gak tidur? Nontonin nyamuk lagi stand up. Sarap, udah bangun lo, mama mandi, bebenah. Gue mau tidur dulu, bro, sejam aja. Sejam lu sampai maghrib, Nong. Sampai Isa deh, bro. Kita sampai maghrib malah minta Isa, nggak ada akhlak lu. Gue pengen tidur, bro, tapi takut. Takut apaan? Udah johor nih, setan udah pada ngorok. Bukan takut elu, bro. Gue, maksud lu gue setan? Emang lo apaan? Demit, gue demit, demit. Tapi gue takut beneran, bro. Takut apaan sih, Nong? Takut ngimpi. Ntar gue lagi makan somai disuruh bayar. Kan gue nggak bawa duit. Innalillahi. Ada orang ngimpi makan somai nggak bisa bayar. Ya makanya tolongin. Tolongin apaan? Bagi duit. Apa hubungannya lu duit sama ngimpi? Ya kan kalau gue megang duit, gue jadi bisa bayar somai. Astagfirullahaladzim. Emang lu kata tuh duit bakal kebawa mimpi? Kebawa lah, bro. Kan duitnya gue kantongin. Mau kan tuh duit gak bakal kebawa, Jenong. Ya udah sih, bro. Tinggal bagi duit doang lu. Pelit amat lu. Yaudah, nih. Ini. Nah gitu dong. Kan gue jadi enak. Gue enak, gue enak. Ntar gue salamin sama kang somainya di mimpi, bro. Kebalikin aja tuh gerobaknya biar nggak jualan dia. Besok futsal ya. Duh, gue gak punya duit lagi. Anak stres, ngimpi lah bisa milih makan somai. Seneng-seneng nih. Lu kenapa datang-datang marah-marah? Polo no gila. Gila kenapa? Dia mau tidur takut ngimpi makan somai nggak bisa bayar. Wah, mana ada begitu. Iya makanya sarap kan tuh orang. Kalau mimpi main futsal nggak bisa bayar baru ada, ah. Wah, ini lagi atuh ikut-ikutan gila. Ji, ini mah bener, ah. Bener biji mate lu, mending ngadi aja lu. Gini aja deh, ah. Duit lu gue ambilin sama teteh. Tumben lu baik. Iyalah, masa abang gue yang ganteng dibohongin? Ambil dulu duitnya, baru tidur. Gue ngantuk ah, habis pulang sekolah. Udah sana tidur lu. Ntar bangun tidur ambil duit gue. Gue nggak bisa tidur ah, takut gak bisa bayar futsal. Wah, lagu lama kaset baru nih. Ji, mau gue ambilin gak duit lu? Ya mau lah. Ya udah gue bagi duit supaya bisa tidur. Ini aja nih mah, kantong gue jebol dua kali. Udah nih, awas lu duit gue nggak diambilin. Nih, Pasti gue ambilin. Udah sana tidur lu. Ntar gue salamin sama penjaga futsalnya di mimpi. Suruh tutup tuh tempat futsal, ganti sama kolam renang. Emang rezeki mah nggak kemana. Gue lagi nyari duit buat main futsal, eh si jomblo nongol. Sekolah yang bener, Wi, biar bisa angkat derajat kedua orang tua. Gue masih SD teh, mana kuat ngangkat-ngangkat. Ya ntar gede maksudnya, jangan kayak abang lu no, disekolahin dari kecil sampai gede, begonya nggak hilang-hilang sampai sekarang. Pantes sih teh, ngelamar kerja nggak diterima-terima. Jangankan ngelamar kerja, Wi, ngelamar kebo aja ditolak dia mah. Jadi buru ah, lu udah telat nih. Ya udah sana jalan lu. Main jalan-jalan aja ongkos sih mana? Iya nih, goceng. Lo goceng, beli bakwan aja itu mah dua biji. Lu mau berapa, Kunyuk? Gocap-gocap. Hei, banyakan jajan lu mau makan gue, ya udah cepetan nih. Pelit. Gak ada bersyukurnya lu jadi orang. Goceng cukup apaan nih? Ini lu nggak salim sama gue mau berangkat. Oh gak ah, tangan lu buka kamper. Oh, kata tangan gue lemari. Ah, bagi duit dong. Ih, minta duit. Emang tete lu nggak ngasih? Kagak, pelit banget teteh. Kebangetan nih si Jenong, adanya mau sekolah bukan dikasih duit. Katanya buat beli make up, jadi gue nggak jajan dulu. Paling si Jenong nih, make up dipentingin. Makanya bagi duit ah. Ini bagi nih. Kembaliin. Ya ntar pulang sekolah gue kembaliin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini si Jenong nih. Nong! Apaan sih lu teriak-teriak? Apaan-apaan lu Awik kenapa nggak dibagi duit? Kalau ngomong sembarangan lu ya, gue tim lepuh lu. Ya, emang iya lu, si Awi yang ngomong. Orang udah gue bagi duit dia. Bagi duit apaan lu? Katanya lu mau beli make up. Make up, buru-buru gue beli make up. No, lipstick habis aja gue airin. Jangan gitu nong sama ade, jangan pelit-pelit lu. Hei, undur-undur berantem aja sama gue, bilang gue pelit mulu. Ayo. Ayo.